Ayo, ko. Soitanor mura. I told you I'm not here. Good morning, jotono no hwnkhe belai kheno sunshine morning wngwi tongo. Tamoni hinba khe naidi, chwng dakti thana hin tongmani 6ta rogo no thanai hinwi uansukmani se borok pata se kwrwi khe bo. Abo kisa video editing tongma rok, rok joto pairwi se. Aswk khe muktwrwi phaikha, aswk khe muktwrwi phaikha, mane tamo sanani pura bokhorok saka o khum naigani, khum bo scenery naigani naithothok. Obotwi scenery ang buphang nugwi khubla waisa bono thangphuru masi ma tlang thanai. To mwkhang rok sugana. Sonyo bang suka sonyo sonyo. I nainai bo nai tongo. Yang chinta bahai khe asugwi thanglainai hinwi. Borok bangkha tei kisa. Moi mujungari gori oje aro mor hono problem nei. To ang khe to ani favorite jaga asugwi thangwi tongo bwskango, hinkhe ma song nana song bok tinjona tomsani bwswk kok sai tongkha, sorry kisa totla hai wng tongkha do. Hinkhe girls talking guys, girls talking jibono paiya. Hinkhe o dara bai malaiya baluk suka, hinkhe tini khe malai onek kok salai salai chwng thanglaikha. Nana song para o bo ta tabuk agini hai khe kunu kwrwi kha. Lama lama no hotel mangbani bangmani o ma tamo sanani. Hinkhe o jaga ni hotel tomsani bo aswk naithokjak chikon chikon khai tola o bo gairing mane khai toni rijak ta. Ang oro waisa le waisa phai cha phaina nangnai. Thanglai tongkha. Joto line bo laijak. Ma khe para phaikha hwnkhe chakma chukma wngwi thango na ma. Ang bagwi tini chakma ringnai rok kanijak blue blue wngjago. Last time phaiphuru hwnkha hwnkhe borok judo nanglaimani muitu tongkha. Nama o jaga pura judo nanglaimani. Thorai bwlai se hamare bo de. Sarapsa rest khaimani yagulo hwnkhe chwng tabuk phaikha mwtai khulumna bagwi. Mwtai khulumpaimani yagulo se bo nainai ta. Hwnkhe bo joto mwtaino pusio, keboni kebo bo hingsa khaiya. Hwnkhe ang to tini first time se oro happaio do, first time phaiphuru khe ang phaijakya, tini se habwi naiphaio. A few minutes later. To chini phunukmani paikha masong tabuk bithi rok nanai tongo. Masongno nasing tongo tabuk. Masong paikha hwnkhe thangpainai oroni khe toi chikon song oro thanai hinwi uansugwi tonglaimani hinkhe ta thangmanno thangmaya abo bo sure kwrwi. Khe bo to miyano call khai sai tongo phaidi jesa khe phano ma phainai hinwi sai tongo. Mami bo kisa dakti ma thanai bo gas nanani bagwi ta khe pani saka thangwi se mana haro hwnkhe bagwi uansuklai tonglaio thanai de thaya de omono. Toi chikon song oro thaya hin tongma se, ta khe thangwi tongkha chwng. Thayani karon hinkhe ono o mami bini gas nana tongmani koso. Eko. Ish. O ma kaisa se ko. Pura buino hinjak rina naio bo. Asta soitano wani. Tanar mura. Toi song, toi song tabuk o bongni uyang ganti tongmani obono swbai tabuk khe bong nok kwtalo seka bong. Eka seda bili. O lachijak bo tamo khai nai gati. Ani mayo, ani mayo. Oro tamo kaisa problem wngo hima khe borok khe Debbarma kok maya bwla. Chwng to Chakma kok sao. Kisa problem wng thango kok sana rok. O bwrwima ta, o bwrwima. Chwngno khibi thana naio. Mane tini norokno sajaya diba gas na mannai hinwi obono tongthokjagwi bo tini thana nainani hinwi je chwngno khibi thang. O, A borok bai bo bejal se. Debbarma kok rok sakha hwnkhe bujiya wng thango. Mane, hi hom mui hoyonge. Mami amare phele jeto magede. Ek loge ecche thethe amare phele jeto magede. Sen hoi dong otte ai thibire hoda di. O. Na. Hi hona. Tong thok. Ang khe sele tong ha tini. Acha, bihu nani khatte de, hajam de laula. Chini nani ma. Bo khe dawa nungwi tongo. Yakari mani abo, o dawa. No, o. Bo bujibo, i hino hin satio. Pha, joto kam khailai ang simi no oro kwsrang, joto ni srang. Borok khe joto sele, ang khe kwsrang. Ma khe ang mui khailai tongo. Dakti dakti mai chai thana bagwi bo khe doi tongo. O yang hwnkhe toi kotor teisa Kailabari thanani hinwi ringwi tongkha. Soboni bo Kailabari bini bwlai meheman thanani nama. Tini bo jodi chwng thango hwnkhe dui bar wngnai bini bwlai meheman. Bo bai baksa himdi hinsa. Lachi bile chwng bo sole. Yang hwnkhe mami bai isu tokra tharwi tongo. Ma misti phikha ta. Yang hwnkhe chwla rok hwnkhe twi hoklai tongkha. Hwnkhe norok to ani misuno nukya khuna, hwnkhe tini naisidi eko. Je mayo khuimani, je mayo khumani ta sasidi, hwnkhe tabuk hwnkhe yang toi song ani mwnai song mai khurwi rikha. Hwnkhe ang bo khurjak, khurjaya kudo, abotwi hinwi ta uansukdi khurjak ang bo. Hwnkhe yang khai alu, tomato riwi, akran riwi songmani, hwnkhe mosodeng, phantok rukjak, yang hwnkhe tok bahan, mane desi tok bahan, jeta ki ang chaya, akran bwtwi, hwnkhe yang chakumra songjak, hwnkhe tabuk aste aste jotono ringwi tongo, phaidi, phaidi, cha phaidi, hwnkhe ma khe yango tukuyani se thok phulwi tongo bo, nai naidi. No, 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 no. Bahai khe bekereng warwi tongnai nukha na le. Chini nokni borok joto kobor bai si kobor bai. Iya ma khai ta phal chai paiya kho. Aswk dini pore mwnai ni nogo phai teisa ma chamani ba bwsai baiya kho borok. Ya khe yaku warwi tongo wng sao. Thok ya thek kho. Tok ya thek e. Warwi tongo. Tok ya thek warwi tongo. Theng tongo. Warwi tongo. To mai se pikha tabuk mai se kisa rest khai tongo, kuai bo kisa kisa chai tongkha. Hwnkhe mai se pimani pore to ma chao, hwnkhe nana khe yang bisingo sai tongma bagwi borok koi tongjago, hwnkhe ma song bo yang kuai chanani ready wngwi tongo. O mami bo kuai chakrak, ani mami chikon bo kuai chakrak, hwnkhe chwngkhe biyang solnai bahai ya da. Mai chakha, thukha, kokha rest khaikha ta khe okolka nogo thanani bagwi pura lengsukha tini. Budugor bo ni pudui bina. Kaphokha tabuk khe. Ih, sigang sigang tei masa thangwi tongo. Bo se jor nogo thana bagwi doi tongma ta sasidi. Yang khe khai nana song ma song aste khe phai tongo. Bo khe pura dosuk kha tei masa yang kha. Thana hini sawi. Manwi rok lai tongo. O toi ni bini bwsla no. Ani bairi tongo ta. Khe chwng thangmani bo auto bai. Chwng phaimani bo auto bai thangwi tongo. Hwnkhe abo hwnkhe toi ni bini deor. Hwnkhe chwng kisa lerkha bwla. Hwnkhe bagwi bono saka thangpai sidi hinwi hwnkhe bini tom tomo bo charge kwrwi. Hwnkhe bo sajak sari ko na phainai hinwi. Abo chwng saka ta bar bar up down khai lab kwrwi nwng thang sidi hwnkhe. A little longer than a few minutes later. Hwnkhe oroni phai rest, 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 rest wng pai hwnkhe bo tei teisa bazar o thana nai tongo chwng. Tini to sonibar, parani bazar. Hwnkhe ba ma chwng joto yang bo tongo. Bo bwsa manjak nai khe. Ye hai jekko. Je sungmani ko. Kajol rima hang tongo do, kintu kajol rijak ya bo bini bukumo mane. Yong tongo ta tabuk. O bini chwraini bukumu kalai tongkha ta. Amo ni kajol. Chikon chikon. Bazar o sokphaikha. Yang hangkai. Ri second hand phallaio. Yang bo, yang khe nogo se thana bagwi nai tongo. Ba, bara phaio, hwnkhe toi ba malai khe kundi phano wngwi manya. Bobo bazaro phaio, Kailabari chai phaiye. Khe tei masa khe kwma langkha, dogano hapjak. Khe chwng simi kisa berai laigana hin tongo tabuk aste. Yang ko hwnkhe bwrwi rokni fashion. Isi bag kudul ida ma. Bag naithokha. Chwng khe tabuk yango rikinai nai tongo, borok watwi khe phaldi. Koto koi raidi? Kaham kaham. O dogano no kisa kaham mano. Yang bo tongo. Joto ri dokan manwi, last jora ri dokan manwi. Hwnkhe Muikwthwng bazar dige phailaikha. Pani puri chaya baluk sukha oro pani puri nugwi tei khuktwi choromani tasa sidi mane soi soi khuktwi choroya kho obo sama kok se. Hinkhe mwnai ang joto chalaina nai tongo. O bwrwichwk ta khunju bo nathong sebo selemani ridi ridi hinwi sasukha tubphano maya. Thana hin tongma se, thana bala kisa juta nai thangna hin tongma se, ang bo juta jursa painani hin tongo, ani sandal bo moila wngsukha hinkhe ang kaisa kaisa khe kanwi naio do. Hinkhe ang o blue colour ni obo naithokjakmani hinkhe kisa raksu raksu hinkhe ang raksu raksu juta rok aswk hamjakjaya. Mane rakthu rakthu hinkhe kabo kanthokya bwla. Ang khe obo kaisa, obo baisa, obo baisa khe kanwi naisukha je juta tongmani oro joto kanwi kanwi naio ang. 1 hour later. Bazar ni phaipaimani yagulo hinkhe rest test khai tabuk mai chana phaijak mama song oro. Eko obo wngkha ani mami kotor. Obo ya do, obo khe ani bai se kwlaio. Hinkhe obo khe bwsai rok, bwsai ni bohok rok phoro, bohok naigadi bohok. Phatna nai tongkha ani sama se ma mwnwi. Tamo tamo mui hima khe naigadi yang dalok tongo mosodeng, my favorite, jotoni no favorite muya, phantok bwtwi khaijak. Mui bangmani se ang mui ni bumung se koroi tongkha. Hinkhe swkang jagana kho ulo malaino. Oro aswk video sidio khaimanliya tamani mani bokhorok kisa sai tongmani bagwi chwng mai cheppi kheno loge loge no sarpsa borok phaikha nogo, nogo phaimani yagulo kisa mano rest khairikha hwnkhe khe dakse o video khe swlamwi tongo. Oro rogo phaikha hwnkhe atwi no wngo seklaio. Mas kaisa swkni bagwi, sapta kaisa swkni bagwi phano tongna bo phaiya hwnkhe phaikha hwnkhe no 3 din, 4 din, bisi hwnkhe 5 din, obo bo bisi se wng thangkha. Teisa nimontron tongo chini mama kwchar song nogo, hwnkhe nana khe sai tongo bong oroni mai chai thanani bagwi. Hwnkhe borok sao chini oro phai cha phai, phaikhe no seklaima se tongo, seklaima. Phaikha hwnkhe kisa kisa no tongma chao, mane bisi tongkha hwnkhe hamjakma komi thango, kisa kisa tongkha hwnkhe to hamjakma bario, haiya de ba. Khe aswkno ani tini ni vlog tei kha khe norok chajak kha nai, tei chajak kha hwnkhe do like, comment, subscribe khlai ta pokdi, tei jotono no hor kaham tei bye bye.